rún hAthbhliana tá mé géirí bácáil sa ciste. Níos mó roithíochtaí angah. Má bhád ar hiúil níos mó. Níos lú mil seán éthe. Tá mé géirí an concertina ólam. Tá mé géirí ma Xbox imirt níos lú. Mis se freisin. Cabhair leis mó am níos mó. Mis se freisin. Glanna bh seomra níos mó. Tá mé géirí mar seomar codta ag glanna níos mó. Bhúr Athbhliana tá mé géire do bhí amach sa gcuirdí le labhairt níos mó. Do marún Athbhliana tá mé géirí a bheith amach sa gcuirdí ag sugrú níos mó. Marún Athbhliana tá chun fun foca a úsáid níos lú. Begimmert níos mó demánia. Rú Athbhliana tá agam a gimmert níos mó pep. Rún Athbhliana atá agam tá mé géirí níos mó achneachtaí Agus tá mé ag géirí níos mó peile.